Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысей Федерацэм ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ министерствэм къыхилъхьа программэхэр Хьэбэз районым къыщагъэсэбэпыр. Егъэджэныгъэ федеральнэ проектым ипкъ иту Къэрэшей-Шэрджэсым Кванториум зи фӏэщыгъэцӏэ япэрей мобильнэ технопаркыр къыӏэрыхьащ. Канадэм щылажьэ фонд репатриацие зэгухьэныгъэм къызэригъэпэща адыгэ фильмхэм я дунейпсо фестивалым текӏуахэр ягъэнэӏуащ. Япэрауэ гулъытэ хуэтщӏынщ коронавирус уз зэрыцӏалэм теухуа хъыбархэм. Урысей Федерацэм и узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм щэкӏуэгъуэм и I-м зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхилъхьащ я унэхэм щӏэсу зэӏэзэжхэм теухуа унафэм. Апхуэдэу япэм сымаджэм и щытыкӏэр мыхьэлъэмэ, и унэм щӏэсу зэӏэзэжын хуейт и псэупӏэмкӏэ лъэкӏыныгъэ уиӏэм емылъытауэ. Иджы уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьахэм пэш щхьэхуэ ямыӏэмэ, сымаджэщым гъуэлъын хуейуэ ягъэуващ. Гулъытэ нэхъ хуабжь хуащӏынущ зи ныбжь хэкӏуэтахэр зыщыпсэу унагъуэхэми. Мы ӏуэхур зи нэӏэ щӏэт дохутырхэми я унэм щӏэсу зэӏэзэжхэм я лъэкӏыныгъэхэр гурагъэӏуэныр я пщэ иралъхьащ. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым я унэм щӏэсу зэӏэзэжхэр нэрыбгэ минищым щӏегъур. Оперативнэ штабым къызэритымкӏэ, коронавирус уз зэрыцӏалэр къызыпкърыхьахэм я бжыгъэр минипщӏрэ щищрэ ищӏрэ зы мэхъу. Цӏыху минихрэ щитӏрэ тӏощӏрэ тӏур хъужащ, нэрыбгэ щэщӏрэ плӏы дунейм ехыжащ. Сымаджэщхэм цӏыху щибгъурэ тӏощӏрэ им щоӏэзэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэхэр егъэфӏэкӏуэным папщӏэ Урысей Федерацэм ухуэныгъэмрэ псэупӏэ коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ министерствэм къыхилъхьэ проектхэм жыджэру хэтхэщ. Апхуэдэу мы махуэхэм Хьэбэз къуажэм щиӏэ къатитӏу зэтет унэхэр зыдэт пщӏантӏэм ухуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Хьэбэз къуажэм Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ уэрамым и щэ, щэрэ тӏурэ, щэрэ плӏырэ унэхэм я пщӏантӏэм иужьрей зэманым щрагъэкӏуэкӏ ухуэныгъэхэм хуэдэ а псэупӏэхэр зэращӏрэ ямылъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Цӏыхухэм мазэ къэс капитальнэ ухуэныгъэм папщӏэ щӏат ахъшэр къагъэсэбэпри, минитӏрэ пщыкӏубгъу, минитӏрэ тӏощӏ гъэхэм унищми я щӏыб блынхэр зэрагъэзэхуащ, унащхьэр зэрахъуэкӏащ. Мы гъэм федеральнэ программэм ипкъ иту я пщӏантӏэм ухуэныгъэфӏхэри щрагъэкӏуэкӏ. Проектымкӏэ сметэ ящӏри, сметэмкӏэ вот проект дгъэхьэзыра, мис мы цӏыхухэр зэрыхуейм, езыхэм зэрыхуейм миллионихым нэс техуэти, ар къыдатри, федеральнэ бюджетым къикӏри, мис иджысту реализовать дощӏ. Конкурс екӏуэкӏа, конкурскӏэ къэзыхьа предприятием по конкурсу мыхэр егъэзэщӏэж и пщэ илъхэр. Проектыр дгъэхьэзыри, мис мы ӏуэхуфӏыр щӏэддзащи, нобэ мис мы зэрыфлъагъущи, щӏалэхэр мэлажьэ, нагъэс хуабжьу здынагъэсари мис фолъагъу, асфальтыр тралъхьэну уже подготовкэр ящӏа, уже яух, и щӏыӏэ дыдэ мыхъу щӏыкӏэ, зы мазэм и кӏэ нэс, Алыхьым жиӏэмэ, яухыну мы ӏуэхухэр. Пщӏантӏэм и проектыр зэрагъэпэщыным ипэ мы унэм щыпсэухэм я ӏуэху еплъыкӏэхэми я чэнджэщхэми щӏэдэӏуахэщ. Иджы ящӏ ухуэныгъэхэр абыкӏэ хуабжьу тыншщ. Кърагъэжьэным ипэкӏэ ди дей къакӏуэри перву къыдэупщӏахэ дэ. Дауэ фызэрыхуейр, дауэ зэрыффӏэфӏыр, фи детскэ площадкэхэр дэн дей мокӏэ, мыкӏэ, фэ зэрыффӏэфӏым хуэдэу тщӏыну. Къыщӏэкӏи псоми щхьэж зэрыффӏэфӏым хуэдэу жыфӏэ жари, дыкъыщӏэкӏи мыдей, модей. Ахуэдурэ ядгъэлъэгъуа. Сэ вообще мыдей сыстарший дома. Ара псори зызо, ну, сакӏэлъоплъ сэри, зыгуэрэ мытэрэзу зы щӏыпӏэм сыт ящӏми, сельсоветым, главам яхудощӏ, мыр мыпхуэдэу, мыр мыпхуэдэу. Сытми псори хьэлэмэту ящӏхэ. С двухтысячного годом дей ущопсэу жыпӏащи, мыпхуэдэ ухуэныгъэ зэхъуэкӏыныгъэхэр щымыӏауэ къыщӏэкӏын абы лъандэрэ. О, дэ иджысту ящӏым хуэдэ вообще щыӏакъым сыкъызэрыдэтӏысхьэрэ. Иджысту псори помощь. Ди унэхэр дахэ ящӏащ, и фэхэр къыщӏагъэщыжа сэ сыхуей. Иджы ди сабийхэр здэджэгун ящӏра. Псом нэхъэ нэхъ мысу дыщыгуфӏыкӏра сабий джэгупӏэ ящӏхэра. Тхьэгъэпсэушхуэ яхудощӏ ди главам Туаршы Беслъэн, хуабжьу къыткӏэлъоплъ. Ну, махуэ къэс дэтщ мыдей, псоми якӏэлъоплъ. Хуабжьу дыхуарэзыщ. Сэ сщӏэрэ, дигу ирохь сытми тхьэгъэпсэушхуэ яхудощӏ. Хьэбэз къуажэ администрацэм мы пщӏантӏэм и ухуэныгъэр япэ щӏрагъэщам и зы щхьэусыгъуэщ мыбдеж дэт унищым и фэтэрхэм унагъуэ 200 зэрыщыпсэухэр. Ар куэдкӏэ нэхъыбэщ адрей къату зэтет унэхэм щыпсэухэм нэхърэ. Абы иужь гулъытэ хуащӏынущ адрей унэхэм я пщӏантӏэхэри, я унэхэми я теплъэхэр зэгъэзэхуэным. Иджысту проектыр хьэзыр на 2021 год. Иджысту конкурс едгъэкӏуэкӏынэ нэмыщӏ пщӏантӏэ по Комсомольской 39 и Хабекова 56 пщӏантӏитӏ на 21 год догъэхьэзыр тщӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Абыми цӏыху куэд дэсщ. Аркӏи апхуэдэу илъэс къэскӏэ декӏуэну, мис апхуэдэурэ, мис мыпхуэдэу дворхэр, унэм и хъуреягъхэр дгъэтэрэзыхукӏэ ахэр апхуэдэурэ дрикӏуэну, Алыхьым жиӏэмэ. Ара ди гугъэхэр. Хьэбэз къуажэм и ӏэтащхьэ Туаршы Беслъэн зэрыжиӏэмкӏэ, и нэӏэ щӏэт жылагъуэм и псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным папщӏэ къэралым къарит лъэкӏыныгъэхэр ӏэмал имыӏэу къагъэсэбэпынущ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Шэрджэс Ренессанс жылагъуэ зэгухьэныгъэм къыхилъхьауэ мы махуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгэ Республикэми и еджакӏуэхэм дебат зэпеуэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏащ. Ди хэгъэгум и деж щызэпеуахэщ курыт еджапӏихэм я гупхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым ӏуэхугъуэр къызэгъэпэщыным хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏахэм ящыщщ Щӏалэгъуалэ Адыгэ Хасэр. Ди упщӏэхэмкӏэ зыхуэдгъэзащ абы и тхьэмадэ Къантемыр Арсен. Арсен, тӏэ, ди хэгъэгум и деж щекӏуэкӏа дебат зэпеуэныгъэм хэта еджакӏуэхэр дауэ къыхэфха? Ар хэтха зэрыхъуар япэ зэрыщӏэдзар жесӏэжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ гуп Черкесский Ренессанс и цӏэр а ӏуэхугъуэр кърахьэжьэри, ди деж къыщыкӏуэм мыра жаӏа мыпхуэдэ ӏуэху щыӏэщи, гуп гуэрхэр зэхуэдвгъэшэси, зэпеуэ дывгъэщӏ жо хуабжьу сэбэп сабийхэм хуэхъуну жари къыщыдбгъэдыхьэм, дэ ахэм дадэӏэпыкъуну яужь дихьэри, гупу и зэхуэтшэса зэрыреспубликэу. Ахэм адыгэ къуажэу щыщу Хьэбэз лицеймрэ Адыгэ хьэблэ школымрэ яхэтауэра. Нтӏэ, мыр зэрекӏуэкӏыр урысыбзэщи, къызэрызгурыӏуэмкӏэ, адрей лъэпкъхэри къыхыхьэфа, ара? Адрей лъэпкъхэри хыхьэфа, Черкесск къалэ щыщ еджакӏуэ гупхэр хэта, Псыжь щыщ еджакӏуэ гуп хэта, Карачаевск къалэ щыщ гупи хэта. Сыту жыпӏэмэ, адыгэ закъуэ жо тедубыдакъым, нэхъ зэпеуэ нэхъ лъэщ хъун щхьэ, нэхъ сыту жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ гуэрхэм ущыпеуэкӏэ ахэми лъэщу джэгуф къахокӏри, дэ гуэрым пхырыкӏыфу, фӏыуэ джэгуфмэ, ар нэхъ лъапӏэ ещӏ. Арсен, дебат зэпеуэныгъэхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым илъэс бжыгъэ хъуауэ щрагъэкӏуэкӏ, зэрызэхэсхамкӏи, Адыгэ Республикэм нэгъабэ къыхыхьауэ щытщ. Дэдейхэр, Къэрэшей-Шэрджэсым щыщхэр, мис мы гъэм япэ дыдэ ирагъэкӏуэкӏри, дауэ къыпщыхъуа-тӏэ ди щӏалэгъуалэр, я гупсысэкӏэр, я псэлъэкӏэр? Хуабжьу фӏыуэ джэгуфахэ, пэжу жысӏэнщи, сазэрыщымыгугъукӏэ къыщӏэкӏыжа, ну, фӏым и лъэныкъуэмкӏэ. Адыгэ хьэблэ егъэджакӏуэ гупыр абы ахэм тӏэкӏу садэлэжьа хъуати, Хьэбэз лицейм жоуэ. Абы щхьэ жысӏэну сыхуейр хуабжьу гугъу садехьын къысфӏэщӏати, ауэ къызэрыщӏэкӏыжамкӏэ хуабжьу хуэхьэзырху, хуабжьу ӏущу къыщӏэкӏа щӏалэгъуалэр. Абы кӏи уегъэгушхуэ, кӏи уегъэгуфӏэ. Атӏэ нобэкӏэ наӏуэ хъуащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щекӏуэкӏыну финалым кӏуэнухэр Карачаевск къалэм щыщ гупымрэ Адыгэ хьэблэ щыщхэмрэщ. Сыхуейт къыджепӏэну сыт ахэр нэхъ къазэрыхэщар, зэрынэхъыфӏахэр, дауэрэ ахэр япэ зэривгъэща хъуар? Щызэпеуэхэм гупхэр тӏэкӏукӏэ зэщхьэщыкӏхэтэри, жюрим цӏыху щысахэр хуабжьу гугъу ехьа. Схуэдэ командэ кӏуэцӏрыкӏын хэт текӏуэн жоуэ щыхэтхтэм, сэри сахэса, хуабжьу гугъу дехьа. Абы щхьэ зыгуэрэ нэхъ жану жыпӏэ хъунукъым. Ауэ хэт тӏэкӏу нэхъ псэлъэфа, хэт тӏэкӏу нэхъыбэ зригъэцӏыхуфа, мис ахуэдэ гуэр зэрикӏыфар. Нэхъ псори зэхуэдэ жыпӏэ хъуну. Арсен, дебатхэм и темэхэр дауэ къыхэфхар? Нобэрей гъащӏэм щыщхэт е тхыдэм ехьэлӏат? Нобэрей гъащӏэм, нобэ дунейм къыщыхъу къэралыгъуэхэм упщӏэ зыхуагъэувхэм тепсэлъыхьахэ. Абы теухуауи ара жысӏэну сыхуейр, я щӏалагъэ, я ныбжьым емылъытауэ хуабжьу хащӏыкӏт ӏуэхум. Упщӏэ хуэдгъэувхэми абыи цӏапӏэу уегъэгуфӏэ, уегъэгушхуэ, сыту жыпӏэмэ ди сабийхэр. Мы гъащӏэм къыщекӏуэкӏым гу зэралъытэр болъагъу. Хьэбэз лицеймрэ Адыгэ хьэблэ еджакӏуэхэмрэ щыдэлажьэм, зэрыжысӏауэ, гугъу сехьын сфӏэщӏа ягурызгъэӏуэн щхьэ мы упщӏэхэр, сыт ӏуэхур зытетыр. Сыкъыщыкӏуам псори зэрагъэщӏагъыхыу, упщӏэ хъуам фӏыуэ хащӏыкӏыу ахуэдэу сакъыхуэкӏуати, куэди яжесӏэфакъым. Сыту жыпӏэмэ, зыгуэрэхэр сэ нэхъ нэхъыфӏыжу ящӏэти, абы щхьэ цӏэфӏу сигъэгуфӏат икӏи сигъэгушхуат. Арсен, нобэ дызэрыт щытыкӏэмкӏэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр нэхъыбэу онлайн ӏэмалхэр къагъэсэбэпурэ аращ зэрырагъэкӏуэкӏыр. Фэ дауэ мыпхуэдэу фызэхыхьа хъуа, дауэ къыфхуада? Нтӏэ, сыт щыгъуи зэдгъэзахуэт, зэи къытпэувакъым, ауэ маскэ жыхуаӏэхэр, сытхэр, ахэр сабийхэм яӏулъу, абы щӏыхьэну сытхэм яӏулъу, куэд, цӏыху куэдей зэхуэдмышэсыным дыпылът. Сыту жыпӏэмэ, псори хуабжьу гузэвэгъуэщ, уз къекӏуэкӏри, дэ сабийхэм дыдэлажьэти, нэхъ дахуэсакъыну дыпылът. Абы къыхэкӏкӏэ Финалыр мис иджы хуэдэу едгъэкӏуэкӏын хуеяти, ауэ гъатхэмкӏэ тхьыжын хуей хъуа, узыр нэхъ блэкӏыу, нэхъ зэфӏэкӏ хъумэ, сабийхэр нэхъыбэу зэхуэтшэсыфу, нэхъ гугъу дыдемыхьу абы и ӏуэхумкӏэ. Атӏэ коронавирусым и гугъу тщӏын щыщӏэддзакӏэ упщӏэ пхузиӏэт. Ди щӏалэгъуалэм куэд яхэт а узыр зэрышынагъуэр, зэрыщыӏэр зи фӏэщ мыхъу. Зыгуэрым къелъытэ, зыгуэрми къелъытэ а узыр икӏи щышынэ жысӏэнукъым, ауэ зыхуэсакъыу щытхэщ. Ауэ и нэхъыбэр ди жагъуэ зэрыхъукӏэ къамылъытура, щымышынура къызыхэкӏыр къыдгурыӏуэкъым, ауэ зэрыжысӏауэ ди жагъуэ зэрыхъункӏи зэхохьэ, зэхокӏхэр. Къапщтэмэ, хуабжьу си жагъуэ мэхъу. Къэрэшей-Шэрджэсым и статистикэм уеплъмэ, узым нэхъыбэу зэщӏицӏэлар Черкесск къалэ дэсхэращ. Етӏуанэ увыпӏэр зыӏыгъыр адыгэ лъэпкъыр нэхъыбэу зыщыпсэу Хьэбэз районыращи. Дауэрэ уэ уегупсысрэ, къэдгъэувыӏэфыну мы ӏуэхур, сыт ди ӏэмал? Зэдэгъусэу, псори дызэкъуэувэу, ягурыдгъаӏуэу къызыгурымыӏуэм. Мы узыр зэрыхьэлъэр сыт, езыхэм зыгуэрым езым и щхьэкӏэ зыри зыхимыщӏэми, я деж, я анэ-ядэ, я гъунэгъу сыт а узыр къапкърыхьу щытмэ, Зыгуэрыр ди жагъуэ зэрыхъункӏи е хьэлъэу ирихыну, е дунейм ехыжынкӏи хъуну. Абы щхьэ ди щӏалэгъуалэм, щӏалэгъуалэ къудейкъым, псоми ягурыдгъаӏуэу щытын хуей, мыхуэдэу куэду зэхыхьэ зэрымыхъуныр, нысашэхэр зэрыдгъэмэщӏэн хуейр, мис ахэр ягурыдгъаӏуэу абым дытету щытмэ, зыгуэрурэ итхыфыну жызоӏэ фӏыуэ. Упсэу, Арсен, Тхьэшхуэм дыкъихъумэ, дыщыгугъын къыдэплъхэм дызэхахыну фӏыкӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къытрипхъэу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым градусищым нэс щӏыӏэнущ. Хьэбэз и деж нобэ градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым щӏыӏагъ хуабагъ щыӏэнукъым. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус пщыкӏузым нэсынущ. Жэщым щӏыӏагъ хуабагъ щыӏэнукъым. Нобэ Черкесск деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏагъ хуабагъ щыӏэнукъым. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Биберленд. Миру сыр. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Ищешь стабильную работу? Военная служба по контракту – твой выбор. Достойное денежное довольствие, обеспечение вещевым и продовольственным имуществом, полный социальный пакет, возможность получить жилье. Обращаться в военный комиссариат по месту жительства или в пункт отбора на военную службу по контракту. Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря. К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значение ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить – квартира, дом, дача, налог на имущество – и конкретную жизненную ситуацию – «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платежных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией и сформированное налоговое уведомление совместно с платежными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платежному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнеров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Егъэджэныгъэ федеральнэ проектым ипкъ иту Къэрэшей-Шэрджэсым «Кванториум» зи фӏэщыгъэцӏэ япэрей мобильнэ технопаркыр къыӏэрыхьащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Кванториумыр технологие лъагэ зиӏэ оборудованиекӏэ къызэгъэпэща уздыхуейм нэсыф лабораториещ. Абы и фӏагъыр аращи, къуажэ пхыдзахэм щыпсэу ныбжьыщӏэхэм нобэрей зэманым декӏу ӏэмалхэр къагъэсэбэпурэ я зыужьыныгъэм хагъэхъуэну лъэкӏыныгъэ яӏэнущ. Къэрэшей-Шэрджэсым егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ министерствэм зэрыщигъэнаӏуэмкӏэ, мы гъэм мобильнэ технопаркыр Зеленчук, Уарп районхэм я къуажихым щылэжьэнущ. Япэ дыдэу Кванториумыр Зеленчук жылагъуэм дэт езанэ курыт еджапӏэм екӏуэлӏащ. Он дает возможность прекрасную для всех ребят нашей республики, независимо от места проживания. Мы зи гугъу дыщӏ мобильнэ технопаркым ныбжьыщӏэхэр дэнэ щымыпсэуми лъэкӏыныгъэ къарет технологиещӏэхэр зрагъэщӏэну. Проектым и купщӏэ нэхъыщхьэр сабий нэхъыбэ инженер ӏэщӏагъэхэм нэӏуасэ хуэщӏыныр, къэхутэныгъэ лэжьыгъэм дегъэхьэхыныращ. Еджакӏуэхэм я бжьыхьэ зыгъэпсэхугъуэ пӏалъэр зэрызэфӏэкӏыу дополнительнэ егъэджэныгъэ программэмкӏэ ныбжьыщӏэхэр ирагъэджэн щӏадзэнущ. Кванториумыр здаунэтӏ еджапӏэм махуэ пщыкӏутӏкӏэ щыӏэнущ. Япэ тхьэмахуэм еджапӏэ классхэм и деж оборудованиещӏэм и лэжьэкӏэм еджакӏуэхэр нэӏуасэ хуащӏынущ. Етӏуанэ тхьэмахуэм а мобильнэ комплексым и кӏуэцӏым щиӏэ хай-тек цехым еджакӏуэхэр щылэжьэнущ. Ныбжьыщӏэхэм къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр ягъэзэщӏа нэужь, мазитӏ дэкӏмэ, егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэхэр къахуеблэгъэжынущи, щыуагъэхэм елэжьыжынущ, зэрагъэцӏыхуари ягъэбелджылынущ. Мобильнэ технопаркыр кӏуэжа нэужьи, ныбжьыщӏэхэмрэ абыхэм я гъэсакӏуэхэмрэ дистанционнэ зэпыщӏэныгъэ яӏэнущ. Канадэм щылажьэ фонд репатриацие зэгухьэныгъэм и жэрдэмкӏэ къызэрагъэпэща адыгэ фильмхэм я дунейпсо фестивалыр Circassian Film Festival зи фӏэщыгъэцӏэ YouTube каналымкӏэ мы махуэхэм екӏуэкӏащ. Фестивалым хэтащ къэралийм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм траха фильмипщӏ. Адыгэхэм я тхыдэм, хабзэм, щӏэнхабзэм теухуа теплъэгъуэ кӏэщӏхэр Хьэрып Эмиратым, Швецием, Америкэм, Иорданием, Канадэм, Сирием, Катар къэралым дэсхэм кърагъэхьат. Фестивалым Адыгэ Республикэм къыбгъэдэкӏыуи зы фильм кӏэщӏи хэтащ. Жэпуэгъуэм и 21 къыщегъэжьауэ щэкӏуэгъуэм и хым нэс мы ӏуэхур зыфӏэгъэщӏэгъуэн дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ яӏащ фестивалым хэт фильмхэм еплъыну. Апхуэдэу щэкӏуэгъуэм и блым зэпеуэныгъэм кърикӏуар къыщапщытэжым техуэу, Адыгэ Республикэм щыщ Махущ ӏущабрэ Кӏэныбэ Динэрэ траха Щӏэиным и къутахуэ фильмым еплъащ нэрыбгэ миниблым нэс. Жюрими абы я лэжьыгъэращ нэхъыфӏ дыдэу къыхагъэщар. Хэтрэми къиӏощтыр къызеӏуахэм, сыкъэгущыӏэнэу къезгъэжьагъ. Сэры нэфэшъхьаф лъэпкъымэ яхэпхъыхьагъэу яхэсыр. Сэры нэфэшъхьаф бзэхэмкӏэ къыздэгущыӏэхэрэр. Силъэпсэ куухэр чӏыгу напэм телъы хъугъэх. Лъэпсэкӏод къысфагъэкӏуагъ. Сызщыщыр кӏэжьырэп. Сигущыӏэхэр сфэгъэӏорышӏэжьхэрэп. Сигупшысэхэр сӏэпэтэкъух. Симежьхэм фэдэу ай къикӏырэ уащэгъупшэжьы. Ар упсаоу улӏэныр ары. Упэтӏраозэ уагъэӏылъыжьыныр. Симакъэ макъэ купым яхэпхъагъ. Щӏэиным и къутахуэ зи фӏэщыгъэцӏэ теплъэгъуэр Домбай деж щытрахащ. Дакъикъищым къриубыдэу, мыбдеж къыщагъэлъэгъуэфащ адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэнум ехьэлӏа гупсысэхэр, зыгъэпӏейтей ӏуэхухэр, гугъэу щыӏэхэр. Еплъахэми, къэпщытакӏуэ гупми мы фильмым сыт и лъэныкъуэкӏи фӏыуэ къызэгъэпэщауэ къалъытащ. Къыхэгъэщыпхъэщ Щӏэиным и къутахуэ теплъэгъуэр зытхари ролыр зыгъэзащӏэри Махущ ӏущаб 2070 гъэм Сирием къикӏыжа ди лъэпкъэгъухэм ящыщщ. Карачаевск дэт къэрал университетым щоджэр. Мы теплъэгъуэр зыгъэува режиссёр Кӏэныбэ Динэ Адыгэ Республикэм къыщалъхуащ и адэ-анэр Иорданием къикӏыжу хэкужьым къагъэзэжа нэужь. Адыгэ фильмхэм я дунейпсо фестивалым YouTube каналымкӏэ феплъыфынущ. Цӏыхубэ зэлъыкъуэтыныгъэм и махуэм хуэкӏуэу Ставрополь къалэм къыщызэӏуахащ Ищхъэрэ Кавказ зэкъуэтыныгъэмрэ лӏэщӏыгъуэ хабзэхэмрэ зи фӏэщыгъэцӏэ сурэттех Смольников Андрей и гъэлъэгъуэныгъэ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, Смольников Андрей и лэжьыгъэхэр Лермонтов Михаил и цӏэ зезыхьэ Ставрополь и академическэ театрым и пащхьэм щиӏэ зекӏуапӏэм и кӏыхьагъкӏэ щагъэуващ. Зыхуейр екӏуалӏэурэ еплъыфынущ. Мыбдеж къыщыгъэлъэгъуащ Смольников Андрей 2070, 2090 гъэхэм къриубыдэу Ищхъэрэ Кавказым и республикэхэмрэ Ставрополь хэгъэгумрэ щытриха сурэт хыщӏ. Абы хуэлъэкӏащ а щӏыпӏэхэм щыпсэу лъэпкъхэм я хабзэхэм я ӏущагъымрэ цӏыхухэм я щыпкъагъэмрэ хуабжьу ӏупщӏу къигъэлъэгъуэныр. Смольниковым и лэжьыгъэхэм яхэтщ ди лъэпкъэгъухэм ятрихахэри. Абы и сурэт бжыгъэ триухуащ Беслъэней къуажэм дэс ди нэхъыжьхэм. Апхуэдэу Гъукӏэкъул Мухьэмэдрэ Хъусинрэ я сурэтыр нэгъабэ екӏуэкӏа Многоликая Россия зэпеуэныгъэм и финалым пхыркӏауэ щытащ. А сурэтри иджы Ставрополь щекӏуэкӏ гъэлъэгъуэныгъэм яхэтщ. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Иджыпсту ди эфирым еплъынухэу къыдогъэблагъэр фи унэм щӏэс нэхъ цӏыкӏу дыдэхэр. Вэрокъуэ Софят адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏа псалъалъэм ди эфирыр къыпищэнущ фӏыкӏэ.